Drops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with string. These are a few of my favorite things. Bonsoir, donc ce soir je vais manger du tofu, tomate basilic. Ensuite, je place le ravioli tomate et basilic à l'intérieur du Spoutnik. C'est ça, et de l'environnement. Puis alors moi aujourd'hui je mange des raviolis tofu et tomates basilic. Ce soir pour moi ce sera donc les plats cuisinés céréales bio. Moi ce soir c'est bulgur à la tunisienne, céréales bio. Et voilà. These are a few of my favorite